Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di Saluak Kreasi. Kini iko salah satu program terbaru ko di Saluak Kreasi yang namonyo Basurah. Ha. Di siko kito akan cubo manjalehkan babarapo makna dari patatah patitih Minang. Pituah-pituah adaik nan ado. Pituah-pituah adaik nan ado, yo, Mak Katik? Iya. Iko nanti kito akan jo Mak Katik ko manjalehkan, dan juo nanti lain Mak Katik, kito caliak lo nanti tuo-tuo adaik kito nan lain. Iya. Karano mereka tentu lah banyak pulo makan asam garam, yo, Mak Katik. Tantu punyo pangana lah. Ah, tu ah. Jadi, iko memang agak beda ko, masih ape kini lai ko. Karano memang harus batulih lai. Iya. Kalau ndak ditulih, biko salah baco. Iyalah. Ah, mudah-mudahan nanti katiko ditanyo ka beliau, beliau manjawek dan bisa manjadi pelajaran untuk kito basamo, terutama nan mudo-mudo, supayo ke depannyo mulai paham dan ndak sekedar tahu se. Ah, jadi ko, Mak Katik. Ya. Di dalam basurah ko nanti ambo cubo tanyo ka Mak Katik babarapo patatah patitih. Insyaallah. Ah, minta tolong ka Mak Katik jalehkan. Insyaallah. Ah, jadi kito contoh yang pertamo ko, Mak Katik, ah. Ya. Ah, ado patatah patitih, pituah adat nan biaso tadanga di urang ko, Mak Katik. Yang pertamo, satu, tataruang patah tigo. Ya. Samuik tapijak indak mati. Ya. Ah, iko cubo nah daga, Mak Katik. Ya. Apo makasuik itu, Mak Katik? Nan sabananyo pituah tu di muko sabarih tu. Bajalan si ganjua lalai. Bajalan si ganjua lalai. Ya. Baru pado pai surek nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Artinya, kama sajo urang Minang ko ka bajalan, sabagai individu Minang, itu nyo ndak madok ka muko se pangananyo, ndak ka itu se deh. Artinyo, nan ditingganyo, jo nan sadang nyo bao pangananyo, jo nan ka ditapatinyo tu bajalan pangananyo. Wah, si ganjua lalai nyo di sinan. Mangkonyo, artinyo, paliang randah kecek urang, a nan ditingga kana juo. Jadi, baganjua suruik pangana tu ka balakang baliak, kutiko secara fisiknyo lah turun dari rumah. Ah, batua. Ah, bajalan si ganjua lalai. Pado pai suruik nan labiah. Pangananyo nan maju tadi suruik nan labiah mangana ka balakang. Kalau iko ditampuah, apo akibaiknyo, apo mularaiknyo. Kalau iko ditampuah, apo dosonyo, apo pahalonyo, sagalo macam. Sampai ka situ urang Minang tu bapikia. Mako pado pai suruik nan labiah. Artinyo, sajauah-jauah tabang bangau, yo, suruiknyo ka kubangan juo. Sajauah-jauah bajalan, tampek awak kumbali ko ka makam awak, pasti awak kana baliak. Iyo, itu iyo, mako iyo. Alu tataruang patah tibo. Kalau nyo si ganjua lalai, seolah-olah kan lemah lembut. Iyo, batua. Tapi, nyo mampunyai kekuatan nan hebat di sinan. Sahinggonyo alu se tataruang, ndak basangajo manyipak doh. Tataruang. Tataruang apatah tigo mah. Artinyo, anyo akan punya kekuatan dengan dasar pemikiran yang hebat tu, kekuatannyo sangaik samparono. Ya. Ketika basobok, bacupak gantang lah panuah, saba ndak siko talataknyo, nyo ndak takuik dilamun ombak lai, kata. Sadangkan tataruang se patah tigo. Patah tigo. Apo lai kalau nyo antaman? Apo lai kalau nyo antaman? Ah, tentu, tu mangkonyo, tibo di lasuang rampuak rampak tu. Iyo, iyo, iyo. Kan lemah lembut anyo bajalan, samuik se tapijak ndak mati dah. Iko samuik tapijak ndak mati. Jadi bisa disimpulkan bahwa iko ko manggambarkan kelembutannyo sebagai individu Minangkabau. Iyo. Samuik tapijak indak mati, talua tataruang indak pacah. Iyo, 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 nan alu talatak, wah. Iyo. Tantamannyo, tantaman. Iyo. Tataruangnyo, ndak tantaman, tataruang. Iyo. Tataruang ka saketek. Malah kalau di Mak Ajih tu kan talua tagayuang indak pacah. Iyo, iyo, iyo. Tagayuang talua doh, tasipak, indak lo pacah doh. Jadi di situ ado kelembutan, tapi di baliak kelembutan ada kekuatan yang sangaik. Kalau bahaso kini itulah super power. Iyo, iyo. Iko makasuik dari Pitatah tadi, Pitatah tadi. Namonyo pitatah pititih tadi gitu tibonyo. Iya. Sahinggo urang Minang tu inyo ado lembutnyo, tapi kok tataruangnyo, lah siap lo nyo. Lah siap lo nyo. Ado waspadanya. Iya. Karano pado pai suruik nan labiah. Iya, iya, iya. Berarti waspada apapun risiko nan ka ditampuah. Indak jadi lawan doh. Indak jadi lawan. Tapi kalau alu se, tabalintang alu ah. Iyo patah tigo. Iyo patah tigo. Lasuang badarai-darai dek. Rampak, rampak. Rampak, ya. Iya. Nah, itu nan pertamo, Mati. Jadi, itu bisa disampaikan bahwa itulah urang Minang yang kemudian kok lunaknyo usah dicubo, kok karehnyo usah diago. Iya, artinya bahaso lainnyo, kok lunaknyo jan disudu. Karehnyo jan ditakiak. Iyo, iyo, iyo. Tapi nan inyo tetap baliak pulang. Iya. Dan jauah pangana ka balakang daripado ka muko. Iya. Ah, tu nan partamo, Mati. Ah, tu ndaknyo lah paham lo kito samo tu. Satidak-tidaknyo mulai tahu kito tu. Iya. Nan kaduo, dibuka jimaik baliak. Tarandam-randam indak basah. Iya. Tarapuang-rapuang indak hanyuik. Iya. Ah, ko sabana, Mati. Iko ko tantu awak runuik ka kasusnyo. Kasusnyo kalau caro kini kan. Iya. Ado sabuah kasus di nagari, taroklah antaro sako jo pusako, bakecek ka urang kan, atau lah malapor bana ka pangulu. Tapi anyuiknyo dak tantu ilia. Ndak ada kesudahan. Oh, ko lah balaporan? Lah. Tapi tanggapan ndak ado. Ah, itu bisa dikatoan, itu kok tarandamnyo ndak basah dah. Kok tarapuang bananyo, kok manang alun tantu manang, kok kalah alun tantu kalahnyo, dek karano bahaso lainnyo, bantuak katiak ula sajo, ndak ado pateh jari. Iyo. Nyo ado cek lai biko tu. Ha, ado tu. Bantuak katiak ula, yo, yo. Iyo. Bantuak mancari katiak ula, ndak sudah-sudah. Ndak sudah-sudah sajo. Tu bairiangannyo tu, jo tarandam-randam ndak basah, tarapuang-rapuang ndak anyuik. Samo jo mancari katiak ula tadi ko, yo? Iya. Ndak yo sobok-sobok, yo. Dan itu banyak hal, ndak takah kasus sajo doh. Bisa sajo anak mudo kini bajanji jo pacar kah. Sudah tu janji intang bisuak ka beko, intang bisuak ka beko, tu lah bisa. Digantuang indak batali bisa model tu. Bisa, kalau digantuang indak batali, indak ada jawaban. Oh. Itulah jaleh bagantuang indak batali. Oh, ko lain ko. Ah, ko nyo raso kayo juo, tapi indak tantu ilianyo dah. Muaronyo indak jaleh. Iko lo kalabiahannyo pitatah pitih Minang ko, eh. Iyo. Adaik ko. Nyo ndak dicek tampek rumah dek yo. Iyo. Bisa pindah ka tampek lain. Oh iyo, nyo sapo? Lapang nyo. Pitua tu kan, kalau apo lai untuak generasi kini kan harus dijalehan jo banyak hal. Contoh-contoh kasus salamo ko nan terjadi itu kan banyak hal. Iyo. Jadi, manggaleh awak. Iyo. Bisa jo tarapuang ndak basah. Ah, pokok sakupang lambek abih. Ah, tu, awak bagaleh, ndak lo di tampek nan sarang elok, rami dah. Manangah lo nyo. Ah, sudah tu, baa kini tuan, galeh-galeh kini. Ai lah payah nyo mak katik. Lah tarapuang ndak basah, ndak anyuik se awak. Indak jaleh sunujuang pangkanyo. Ndak jaleh sujuang pangkanyo, karano sagalonyo diharapkan dari galeh tadi. Iyo, iyo, iyo. Makanan sekolah anak, makan minum, balanjo rokok, sagalonyo diciek mato itu, ah, galeh, indak lo di tampek nan rami bana. Itulah, lah tarapuang ndak anyuik se lai. Bisa lo dipakai di ekonomi. Bisa, iyo. Jadi itulah kalabiahan pituah Minang ko. Inyo ndak sampik ruang e doh. Ndak. Karano nyo lapang, kama pun bisa dibaok. Dengan catatan. Dengan catatan. Mancaliaknyo tu jo alam takambang jadi gurunyo. Alam takambang jadi guru. Tarapuang ndak anyuik. Ko aia. Ado barang nan tarapuang. Ya. Kalau ndak anyuik, berarti aia ko tanang. Ya. Kalau tanang kan ndak ado kesudahan tu. Ndak ado bageraknyo, tanang sajo. Nyo tanang sajo. Jadi, apo pun pola hiduik nan awak pakai, kalau indak ado bakasudahan, berarti bisa dijalehan jo tarapuang. Tarapuang indak anyuik. Indak anyuik. Tarandam. Indak basah. Indak basah. Ya. Iko indak daun taleh ko daun sanak. Iya. Ko lain. Indak ado itiak doh ko. Ah, ado itiak mah yo tarandam, tapi indak basah-basah doh. Tapi sudah. Iya. Oke. Jadi itu yang untuk kini ambo tanyokan. Nanti kito lanjutkan juo di sesi yang lain. Jadi, untuk kini dunsanak, lah mulai dunsanak tahu tu ternyata pituah Minang ko, iyo agak lapang lo mancaliaknyo. Ya. Kalau jo sampik-sampik pikia, ndak jadi deh. Ah, ndak nampak. Kadang sakik kapalo mancaliak, a lo makasuiknyo, ndak itu, Mamak Tik? Iyalah. Nah, jadi untuk yang pertamo, iko edisi pertamo ko dunsanak. Selanjutnyo ko masih ado, nanti kito lanjutkan di episode-episode selanjutnyo. Kami dari Saluak mundur diri, dibasurah, bisuak kito surahkan kaji lainnyo. Dari Amak, tarimo kasih ka Sutan Khalifah. Alah namuah mananyoan. Kok untuang tahu nan mudo-mudo. Iyo, itu tujuan kito. Ka Tuhan tangan tatadah. Iyo, bana. Jan lapuak adaik dilipatan. Oh, jan. Tasimpan apo ka gunonyo. Itu bisa lagi tu jalan tu. Iyo. Ndak lapuak dalam lipatan. Iyo. Iyo. Mungkin itu dulu yang kini, nanti kito lanjutkan. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.